Helo a chroeso I fideo byr iawn a fydd yn egluro I chi felly pam dwi'n gweld creu blog yn ddefnyddiol iawn I ni fel athrawon. Dwi'n mynd I fynd yn syth i'r blog dwi wedi creu ar gyfer flwyddyn 7 deiryddiaeth. Dyma fe. Felly nid pwrpas y fideo yma yw I dangos I chi fel I greu y blog, ond I ddangos I chi felly beth sydd yn bosib. Felly beth nes I oedd canolbwyntio ar un o nosbarthiadau deiryddiaeth, sef 7P. Dwi'n un sydd gen I yn flwyddyn 7. Creu blog ar eu cyfer nhw I amrywiaeth o resymau I ddweud y gwir. Dangoswch chi'n syth beth dwi'n gallu rhoi mewn yma. Mae'r dudalen gartref yn rhywbeth o ddyddiadur. Dyna beth yw blog, yw rhywbeth o dyddiadur dros amser, nid gwefan eitha static. Mae'n gallu iogi chi bostio negeseuon yn ddyddiol neu'n amlach neu'n wythnosol, beth bynnag. Felly gantaw arholiad oedd mwyaf diweddar. Be sydd fan hyn yw eu taflen adolygu nhw, ond be sydd wedi rhoi ar bob rhan gyda help ThingLink yw fideos. So, enghraifft, mae yna fideo fan hyn am ogledd yr Eidal maen nhw'n gallu gwylio wrth adolygu. Helo a chroeso I fideo a fydd yn dysgu chi 7 peth pwysig. A defnyddio ni reina yn y gwersi, a mae'r fideos yna dyfu, felly beth am roi nhw eto I nhw I adolygu. Mae yna fideos am sut I greu graffiau hinsawdd, mae yna clip sain o ddisgybl yn egluro'r gwahaniaeth rhwng gogledd a de yr Eidal. Sa'n ni nôl fyna, sori, trwy ni glicio arno fe, byddai'n help. Dyma ni, triw ni eto. Cymharu gogledd a de yr Eidal. Pa broblemau sydd yn y de? Yn ne'r Eidal, mae'r hinsawdd yn gwael iawn, oherwydd mae'n agos i'r cyhydedd. Felly yn yr haf, mae y llawer rhy poeth a sych. Yr unig beth wnaethon ni fyna oedd recordio rai clipiau sain yn y dosbarth, ond ni'n gwybod bydden nhw'n ddefnyddiol eto, a felly bydde hwnna'n helpu y disgyblion hynny sy'n hoffi adolygu drwy rando, mwy o fideos yma, mwy o weithgareddau iddyn nhw'n wneud, lle mae yna'n un help iddyn nhw wrth adolygu, a mae'r un peth fan hyn, mae'n mynd yn nhw I fideos rwy wedi creu. Hyd yn oed I Quizlet fyna, I nhw cael profi eu hunain gyda cardiau fflach. Ond os ydych chi'n dymuno, na I glicio fyna, chi'n cael gweld y cardiau fflach fan hyn. Mae greuwyd gan Quizlet. A mae'r disgyblion felly yn gallu profi eu dealltwriaeth o brifddynasoedd o rai o wledydd yr Undeb Ewropeaidd. Denmark, byddech chi'n rhoi mewn yr ateb gywir, a chi'n cael pwyntiau ac yn y blaen. Iawn, lle mae yna fodd o gynnwys gweithgareddau mewn yma. Beth arall edrychwn ni ar? So ni nôl I cartref. Mae y dudalen gartref yma fel soniais yn ddyddiadur. Mae'n sôn am pethau mwyaf diweddar. Lle mae dyn ni fyna taflenni adolygu. Mae dyn ni pethau am y galwad ffôn. Nethon ni draw I Skype. Drwy Skype, draw I India. Dysgedd llawer yn y galwad Skype, fel bod masnachdig yn gwneud gwahaniaeth mawr. Dim ond 3 punt am 8 awr o gwaith maen nhw. Ac ati, ond dwi'n mynd trwyddo nhw I gyd, ond ffordd arall dda o glusnodi gwaith. Dwi ddim yn cymryd llawer o amser yn y gwersi, dwi'n defnyddio audioboo I recordio eu gwaith nhw. Mae'n cymryd rhyw gwbl o funudau yn ystod y wers. Mae yn y gyfle I roi gwaith rhagorol I fyny fan hyn, I rannu gwaith ffantastig, a dyna beth mae rhai rieni'n hoffi wrth gwrs, a disgyblion, yw y ffaith ei bod nhw'n medru gweld eu gwaith nhw, a bod ni'n cymeradwyo gwaith da. Felly, fan hyn drwy labelu pob neges, pob postyn, enghraifft byddwn ni wedi labelu hwnna gyda Skype, mynd y thebyg, a masnach deg. Weithiau dwi'n labelu enwau cynta disgyblion mewn, os yw yn ffordd o ddangos eu gwaith da nhw, dyma ni. Lle dwi wedi clicio'r Kirsty, mae yna 1, 2, 3 peth, 4 peth am Kirsty, 5 peth, a mae yna'n gret I rieni I weld gwaith da eu disgyblion, eu plant nhw, a wrth gwrs yn fodd o rannu gwaith da gyda'r dosbarth, yn hytrach na I fod jyst mewn un llyfr, a bod un person yn medru edrych ar y gwaith yna. Lle mae'r ddangos gwaith da yn ffordd arall. A draws y top, dwi'n tueddu I gadw pethau'n weddol syml, iawn, lle sgiliau sydd yn ei fan hyn, am y cwmpawd, mae yna fideo hefyd o dditano, gyda cyfurnodau grid, mae'n debyg, mae yna fideos na, yr un peth gyda pellter, a wedyn ar y ddefn dwi wedi crynhoi rhai pethau mwyaf diweddar ar gyfer yr arholiad.
Felly dyna ni, blog. Be sydd yn gret yw mae wedi wneud ar gyfer blwyddyn 7 nawr. Byddai'n gallu diweddaru fe blwyddyn nesaf gyda'n dosbarth blwyddyn 7 newydd i drwy just postio negeseuon diweddar am hynny. Mae popeth dwi wedi creu wedi cael ei roi yma a dwi'n gallu defnyddio fe o flwyddyn i flwyddyn a gwella arno fe. Felly wedi creu unwaith mae ydych chi am byth. Mae'r tudalennau yma wedyn sydd ar draws y top. Dwi'n gallu cael rai yn o lawr. Felly ar ddechrau blwyddyn nesaf, enghraifft, mis Medi, byddai'n cael rhain i gyd lawr ar wahân i felly beth ni'n canolbwyntio ar gyntaf, sef y cwmpawd ac efallai pellter. So mwyaf weithiau chi'n rhoi ar draws y top, mwyaf ar goll mae disgyblion yn mynd. Un o'r pethau mwyaf pwerus am vlog yw dydych chi ddim yn colli disgyblion. Enghraifft, o'r blaen fydden ni'n anfon felly dolen, link i ryw fideo YouTube i ddisgybl, a'n anffodus beth sy'n digwydd wedyn, wrth gwrs maen nhw yn dysgu, maen nhw'n gwylio'r fideo, ond wedyn felly bydden nhw'n treulio awr yn gwylio fideos Beyoncé neu rhywbeth fel yna. Fan hyn, os maen nhw yn mynd ar goll o fewn y blog, wel ydyn maen nhw'n gwylio fideos eraill a'n gweld pethau eraill, ond mae'r pethau hynny yn ymwneud â mhwnci. Mae'n bosib hefyd i roi eich Twitter feed chi mewn ar ddefnydd os oes gennych chi gyfrif drydar, a mae hynny yn rhywbeth arall i ystyried. Felly dyna fe, blogio, dwi'n gweld e'n gret ydy, mae e'n ychydig o waith ar ben bych chi wedi wneud yn barod, ond unwaith mae yma am byth. Pob hwyl i chi!